Хәылбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ҳтелехәаԥшцәа! Ари амчыбжь азы акыр иџьбараз аиндаҭларақәа рацәан ҳтәылаҿы. Зхы иақәиҭу аиқәԥара, иԥҟарадоу Очамчыраа реиндаҭлара уҳәа реиԥш иҟоу зеиӷьыҟам аспорт жәабжьқәа шәҳардыруеит уажәы. Зыӡбахә ҳҳәахьаз, напышьашәалатәи аиндаҭлара иаамҭоуп. Ҳара ҳкорреспондент Асида Саӷариаԥҳа Очамчыра имҩаԥысуаз аицлабра акыр даршанхеит. Ҳахәаԥшып ланҵамҭа. Ҳазҭааз ақалақь аҟны еизеит хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра, урҭ аспорт азҿлымҳаҩцәа, абокс абзиабаҩцәа, аха минуҭқәак рышьҭахь зегьы идырбахоит иаҳа иџьбароу аиндаҭлара. Ақалақьуаа акыраамҭа иззыԥшыз рыгәҭакы нагӡахеит, уажәымзар уажәы ақәԥаҩцәа аринг ахь рцәырҵра иазыԥшын ахәаԥшыҩцәагьы. Напышьашәалатәи аиндаҭлара еиҿкаан еиԥыларак ала, иқәгылон Очамчыраа Мамука Бжьаниеи Зураб Мурадиани. Иреиҳау аиндаҭларақәа рҿы зҽалызкаахьоу аспорт азҟазацәа уажәтәи аамҭазы ақалақь аҿы азыҟаҵаҩыс аус руеит. Аҷкәынцәа сара издыруа шьакы рҵоит, аӡәы бокс ҽазыҟаиҵо дытренеруп, егьи каратегьы ҽазыҟаиҵо дытренеруп, урҭ рықәԥара ӷәӷәахар ҟалап. Иааип ҳәа сгәы иаанагоит, рнапқәа гьаҟьа ааинҟьабжь геит. Ахәылбыҽха еиҿкааз аспорт усмҩаԥгатә иахәаԥшырц иааит ақалақь анапхгара, аспорт аҟәша ахаҭарнакцәа, адепутатцәа. Иара еиҿызкаазгьы Очамчыра ақалақь ахадареи аҿари аспорти рызҵаарақәа рзы аилакеи роуп. Иахьатәи аамҭазы адунеи аҿы аларҵәара бзиа зауа, зҳәаақәа зырҭбаауа иџьбароу спорт хкуп напышьашәалатәи аиндаҭлара. Абар ақәԥаҩцәагьы, адауаԥшьқәа ҳәа ззырҳәо Зураб Мурадиан ихыҵуеит 32 шықәса, деиндаҭлоит 89 кьыла рҿы. Мамука Бжьаниа ихыҵуеит 39 шықәса, 10 кьылак рыла деиҵоуп дзыцеиндаҭло иаҵкыс. Напышьашәалатәи аиндаҭлара рҩыџьагьы рзы раԥхьатәи қәгыларан. Зыӡбахә ҳамоу аспорт хкы Аԥсны азыҳәан зынӡа иҿыцӡоуп, раԥхьаӡа акәны имҩаԥган. Ҳазааҭгылап уи аԥҟарақәа: напыла, шьапыла, шьамхы мчы рацәала ажәылара, ахәаҽреи ахьаа ӷәӷәа узҭо акшарақәеи рыла ишьақәгылоуп. Актәи араунд аҿы Мурадиан мчы ӷәӷәала иҩыза дижәлон, ҩынтә ауарҳал дықәикшеит Бжьаниа, Мурадиан ижәылара иҽацәихьчон. Ахәаԥшыҩцәа зегьы ԥҟарадатәиу аиндаҭлара еиԥш иахәаԥшуан, иҟалалон зылаӷырӡқәа зызнымкылоз, иузеилкаауамызт аҭагылазаашьа. Зегьы рҭыԥ иахыҵны ауарҳал иадизалеит, ирбаҵәҟьеит аиндаҭлара џьбара, лабҿаба. Аҩбатәи араунд аҿы Мурадиан имчқәа каԥсеит, Мамука уи ихы иархәаны, аладатәи акәакь дыхҿарсны ихықәкаҿ илдасит дзыцеиндаҭлоз. Аҩбатәи араунд иазыԥҵәаз аамҭа нҵәеит. Адауаԥшь ҳәа изышьҭоу Мурадиан агылара илымшеит, араҟагьы Мамука Бжьаниа баҩхатәрала дықәтәоит. Ари ахҭыс анапеинҟьабжь ӷәӷәа ахылҿиааит. Ребята показали на самом деле очень хороший показательный бой. Болельщики все в восторге на самом деле. Ну, победил сильнейший, к сожалению. Но ничего, я думаю, матч-реванш состоится. Наверное, в состоянии аффекта, как и сами бойцы. Бой сегодня был организован на хорошем уровне. Это, в принципе, первый бой в Абхазии. И это показывает то, что наша молодежь хочет развивать спорт и хочет в этом участвовать. Что интересно, разные виды спорта, бокс и каратэ киокушинкай, тоже полноконтактный, стойки похожи, всё работа. Но плюс они попытались выступить по полноконтактному единоборству, это бои без правил. Аԥыжәара аанызкылаз Мамука Бжьаниа игәалаҟазаара шьахәын. Ну, знаете, я никогда не боролся, другое единоборство, как только бокс. Но, видимо, всё же спортивная адаптация и характер. На ринг зашёл, я никого не чувствовал, только соперника. Лыбла аартны лабҿабала ахәаԥшра уадаҩуп, уашьа ааха ӷәӷәа аниауа, аха ари спортуп, лҳәоит Мамука иаҳәшьа. Полуживая, как сестра родная, стояла рядом, чтобы он дух свой родной почувствовал. Аиҿкааҩцәа иазгәарҭоит аиндаҭлара қәҿиарала ишымҩаԥысыз, агәра ганы иҟоуп ҩаԥхьа Очамчыра ақалақь аҟны абас иҟоу аспорт хкқәа аҿиара шрауа. В нашем городе, в нашем районе есть все возможности для развития рукопашного боя, всех единоборств. И упускать сегодня эту возможность, считаю, по меньшей мере неразумно. Асида Сагариа, Александр Чернов, «Аспорт адунеи». Зхы иақәиҭу аиқәԥаразы аицлабра ду мҩаԥысит Аҟәа, уи Владимир Маршьан игәалашәара иазкын. Есышықәса еиԥш сынтәагьы аицлабра рхы аладырхәит имаҷымкәа аспортсменцәа қәыԥшцәа. Шәааи ҳахәаԥшып ҿыц зхы алазырхәыз ақәԥаҩцәа рыбжьара ҳара ҳаспортсменцәа қәыԥшцәа рхы шаадырԥшуаз. Ҳтәылаҿы ақәԥара спорт хк актәи аҭыԥ аҟны игылоуп ҳәа баша ажәа иалам, ииашаҵәҟьаны аԥсуаа уи ахкы уамашәа ирықәҿиоит. Уажәтәи аамҭадагьы акыр шықәса раԥхьагьы зҽалызкаауаз Асовет Еидгыла аспорт азҟазацәа рацәан. Урҭ дреиуоуп есышықәсатәи атурнир зыхьӡаху Владимир Маршьан. Иара иааӡамҭацәа иреиуоуп иахьа аҟазацәа еиҵазааӡо азыҟаҵаҩцәа. Маршьаниа иашаны иаамҭа мкьаҿны имаз ахәшьаҿы даараӡа ирацәаӡаны иааӡеит аспортсменцәа, амастер спорта змақәоу, иҟоуп ахәыҷқәа иахьа иааӡаз ахәыҷқәа зааӡо, абра Ҭемур Џьопуа иученик, уигьы ахәыҷ бзиақәа иааӡоит. Атурнир аартраҟны асасцәа идырбан ҳмилаҭтә кәашарақәа. Азыҟаҵаҩцәа қәыԥшцәа иахьагьы рааӡамҭацәа ирзеиҭарҳәоит Владимир Маршьан закәытә қәԥаҩыз. Пицундатәи акоманда есышықәса арахь иаауеит аиндаҭлара аҽалархәразы. Убас азыҟаҵаҩ қәыԥш Анри Кетиа иааӡамҭацәа иманы дааит. Атурнир изаҳбо, изыжәбо, исшәаҳәо еиԥш ицәгьам, аучастникцәа даараӡа ирацәоуп, наҟынтәи аҷкәынцәа бзиақәа ыҟоуп. Агәыӷра ҳамоуп, аиааира анаҳкылап ҳәа, ҳаԥсуаауп, шьҭахьҟа ахьаҵра закәу ҳаздырӡом, ҳаԥсадгьыл Аԥсноуп. Егьыс, поддержка магьы зегь ҳамоуп, излауала, шьҭахьҟа рахьаҵра ҟаҳҵаӡом, излауала ԥхьаҟа ҳцоит. Араҟа иҟоуп раԥхьаӡа акәны иалахәу акомандақәагьы. Ԥхьаҟа аусеицура ишацырҵо агәра ганы иҟоуп. Мы хотим пригласить к себе. У нас тоже много турниров проводится, Кубок дружбы. Приглашаем со всех СССР, со всех государств. И вот, наверное, мы сейчас будем тесно с вами контактировать и вас приглашать к нам на соревнования. Актәи амш азы еиндаҭлон зықәра маҷу ақәԥаҩцәа қәыԥшцәа. Ҩымш имҩаԥысуаз Асовет Еидгыла аспорт азҟаза Владимир Маршьан изкыз ақәԥаразы жәларбжьаратәи атурнир аҟны еиуеиԥшым акатегориақәа рҟны ахьтәы медалқәа ргеит Даӷьысҭанаа рхаҭарнакцәа: Аслудин Нурмагомедов, Адам Магомедханов, Ахмед Зубаиров, Ибрагим Абудалимов. Иара убас актәи аҭыԥ иҽаԥсаитәит Чечентәылатәи аспортсмен Асхаб Чабдаев. Аԥснытәи акомандаҟынтә актәи аҭыԥ иҽаԥсаитәит Аҟәатәи ақәԥаҩ Данил Харчлаа, атурнир аӡбаҩ хада Ҭемыр Џьапуа. Сергеи Багаԥшь игәалашәара иазкыз атурнир хыркәшахеит. Уаҟа ҳара ҳкоманда аҩбатәи аҭыԥ ааннакылеит. Иреиҳау амҵәышәымпылтәи еицлабра амҩаԥысшьа дазааҭгылоит Асида Саӷариаԥҳа. Сынтәатәи жәларбжьаратәи ахацәа рыбжьара амҵәышәымпыл турнир еизнагеит ф-командак. Урҭ рахь Аԥсны еизго Донецктәи Жәлар Республика ахаҭарнакцәа, Славианск на Кубани, Черкесск, Аланиа, Волгоград аспортсменцәа. Аланиа амҵәышәымпыл асыҩцәа ракәзар, уажә раԥхьаӡа акәны арахь иааит. Егьырҭ акомандақәа зегьы есышықәса ари амҩаԥгатә иаҭаауеит. Аиҿкааҩцәа иазгәарҭоит амҵәышәымпыл аҿиара бзиа шамоу ҳтәылаҿы. аҵакы змоу турнируп, акомандақәагьы рацәаны рҽаладырхәуеит. Сынтәа иааит акомандақәа хәба, ҵыԥхгьы ыҟан. Даара команда бзиақәоуп сынтәа, иӷәӷәоуп. Ҳтурнир даара аҽарҭбаара иаҿуп иара есымшааираз. Атурнир аԥҟарақәа инарықәыршәаны хәымш имҩаԥысуан, иара иалахәын еицырдыруа амҵәышәымпыласыҩцәа ркомандақәа рхадацәа. Аԥсуа команда зынӡа хыхәмарратә мҩаԥыргеит, аха зегь зыӡбо афиналтә еиԥылароуп. Уаҟа дара ирыдыркылеит еизго Ҟарачы-Черкессктәи амҵәышәымпыласыҩцәа. Иазгәаҭатәуп аԥшәмацәа зԥышәа ҳараку аспортсменцәа шракәу, Урыстәыла иреиҳау аиндаҭларақәа рхы рыладырхәуеит. Аҵыхәтәанынӡа ахәмарраҟны ииааиуа дузеилкаауамызт, уажәы-уажәы алҵшәа аҽаԥсахуан, акомандақәа ркәаталақәа рацәак рыбжьамызт. Аиԥылара актәи ахәҭаҿы ҳамҵәышәымпыласыҩцәа ралҵшәа еиҳан, анаҩс рааԥсара рныԥшит. Уи асасцәа рхы иархәаны амҵәышә иҭадыршәуаз ампылқәа рхыԥхьаӡара еиздырҳаит. Убри алагьы афиналтә еиндаҭлара хыркәшахеит асасцәа риааирала. Аԥсны еизго акоманда аҩбатәи аҭыԥ иаԥсахеит, ахԥатәи Славянска. Волгоград ауаажәа аԥшьбатәи аҭыԥ ааныркылазҭгьы, иҳаҩсыз ашықәсазы актәи аҭыԥ рыман ицеит. Иазгәаҭатәуп ԥшьынтә инеиԥынкылан ари атурнир аҿы аԥхьахә ҭыԥқәа шааныркылахьоу. В этом году, во-первых, было шесть команд, мы играли в круг. Команды намного интереснее приехали, разноплановые, играющие, действующие игроки. Команда хозяев очень хорошо выступила, очень дружно, очень командно, коллективно. Но мы попытались построить игру через маленьких, но акклиматизация первые три дня нам не дала просто тут ни бегать, ни дышать, сил не было ни у кого. Есышықәса ари атурнир еиҿыркаауеит Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилаки амҵәышәымпылтә федерациеи. Аусмҩаԥгатә ахыркәшара иалахәын аспорт еилақәа рхадацәеи аицлабра зыхьӡ ала еиҿкааз раԥхьатәи амҵәышәымпыл афедерациа ахада Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь иҭынхацәеи. Са сабду, сбара сахьимӡаз бзиа избо, сабду сыԥсы зыҿқьароуп. Ишԥасҭахыз снапы анкыло, ҳанылар ашкол ахь амҩа ицо. Иазгәаҭатәуп 2011 шықәса раахыс амҵәышәымпылтә еицлабрақәа Аҟәа еиҿыркаауеижьҭеи. Асида Саӷариа, Александр Чернов, Аспорт адунеи. Ҳтәыла ахьӡ ҭызгахьаз аспорт азҟазацәа маҷҩым, ҳара иаҳуалԥшьоуп урҭ ргәалашәара. Асовет Еидгыла аспорт азҟаза, аԥсуа шьапылампыл асҩы Витали Дарасилиа иира амш ааигәахоит. Аԥсны ашьапылампыл алегенда, 26 шықәса заҵәык нызҵаз, аха Асовет Еидгыла ашьапылампыл аҭоурых аҟны наунагӡа иреиӷьу ахәмарыҩцәа ирхыԥхьаӡалахаз ахьчаҩбжа Витали Дарасилиа сынтәа 60 шықәсатәи ииубилеи азгәарҭоит. Витали аашықәса заҵәык роуп ашьапылампыл аҟны еҵәак даҩызаны аҟазаара анилша, аха уи аамҭа кьаҿ иалагӡаны адунеи дадыруа дҟалеит. 1982 шықәсазы декабрь мза 13 рзы дзықәтәаз амашьына амашәыр иақәшәоит. Уаҟа иҿахҵәоит аспортсмен қәыԥш иԥсҭазаара. Иара иҭынхаз, иахьа игәы гәҭыжьны иҟоу Очамчыра аргылара дызхьымӡаз иҩнхәыҷоуп, иҳаҭгәынгьы аиҭашьақәыргылара аҭахуп. Уи нап адыркит аспорттә еилазаарақәа. Командак аҿы ицыхәмаруаз, дшыхәыҷыз дыздыруаз Витали иҩыза Аҟәатәи ареспубликатә хәыҷтәы спортшкол аиҳабы Иури Лагәуа Витали дигәалаиршәеит зхы аус адулара иацәымаашьоз ипатриотыз уаҩны. Были более талантливые ребята, чем Виталик Дараселия. Но я, например, грань таланта и труда, всегда я на первое место ставлю труд. Без труда Виталик Дараселия не был бы тем Виталиком Дараселией, которым он стал. Тогда сборная Советского Союза была намного сильнее во всех аспектах, и в техническом, и в тактическом, и в физическом. И попасть в эту сборную и быть основным игроком этой сборной могли только единицы. И среди них был Виталик Дараселия. Он сказал: «Юра, говорит, моя концовка, моя жизнь после футбола, я только связываюсь с Очамчирой». Витали Дараселиа иан дбыргуп уажәшьҭа. Очамчыра дынхоит, иԥшәмаԥҳәыс данҭаха анаҩс дахьиз Қырҭтәылаҟа дхынҳәит. Уаҟа ирызҳауеит ихшарагьы. В нём был и патриотизм к Абхазии, патриотизм к своему городу. И это передалось его детям тоже. Вот сегодня многие у меня спрашивают, кем является сын Виталика Дараселия, кем он записан, кто он по национальности. Я всем объясняю, говорю, Виталик Дараселия был абхазцем, его дети тоже абхазцы. Аԥсны ашьапылампылтә федерациа ахада Џьума Кәарцхиа игәалаиршәоит ианыхәыҷқәаз Дараселиа ишиҿыԥшуаз. Мы играли на одном амплуа. Хотя я когда маленький был, я всегда стремился быть такой, как Виталик Дараселия. Подрастающее поколение наше, я бы хотел бы, чтобы они стремились к нему. Это потому, что и как человек, и как друг, и как футболист он был одна из легенд советского футбола. Мы также хотим пригласить состав сборной Советского Союза, которые когда-то играли с ним. Хотим сыграть товарищескую игру. Хотим сделать детский турнир, приурочить к 60-летию Виталика Дараселия. Ишаҳҳәахьоу еиԥш, иахьатәи аамҭазы Витали Дараселиа дахьжу иҳаҭгәын аҭагылазаашьа ишахәҭоу еиԥш иҟам. Ус шакәугьы, есышықәса имҩаԥысуа ахәыҷтәы турнирқәа раан азыҟаҵаҩцәа ахәыҷқәа ркомандақәа рыманы уаҟа ашәҭқәа шьҭарҵоит. Раԥхьаӡа инаргыланы ари ҳхаҿра аанарԥшуеит, ас еиԥш зыҩаӡара ҳаракыз ауаҩы даҳхашҭыр ҟалаӡом, ахәыҷқәа дырдыруазарц ахәҭоуп ҳәа азгәарҭоит аспорт еилақәа рхаҭарнакцәа. Я помню, как он великолепно играл, насколько его филигранная техника, его функциональная подготовка, ну, просто можно было диву даваться, как ему удаётся всю игру в таком темпе играть. И, конечно же, нам очень хочется привести его мемориал, скажем, там, где он похоронен в Очамчирах, в надлежащий вид. На сегодняшний день в очень плохом состоянии находится его могила. Мы будем обращаться ко многим предпринимателям. Я думаю, что мы будем обращаться к главам администрации с просьбой о том, чтобы каждый из них мог внести посильную помощь. В Федерации футбола Абхазии открыт расчётный счёт. Ашьапылампыласҩы қәыԥш иԥсадгьыл еиҳагьы ахьӡ ҭигаран дыҟан, аха дахьымӡеит. Октиабр мзазы иира мш иадҳәаланы имҩаԥыргаран иҟоуп ақәыԥшцәа ртурнир. Иара убас аиҩызаратә еиԥылараҟны еицыхәмарырц ааԥхьара рырҭоит Асовет Еидгыла ашьапылампыласыҩцәа, Аԥсны ашьапылампыл аветеранцәа ирыцасырц азы. Уи аҩаӡара ҳаракыла имҩаԥысырц азы уажәнатә аҽазыҟаҵарақәа ирылагоит. Ҳаҭыр зқәу ҳтелехәаԥшцәа! Асовет Еидгыла аспорт азҟаза Витали Дараселиа анышә дахьамадоу аҭыԥ аиҭашьақәыргылараҟны шәара шәхатә лагала ҟашәҵар шәылшоит. Уи азы шәекранқәа рҟны ижәбо абанк аҿы иаарту ареквизит ала афинанстә цхыраара нашәышьҭыр шәылшоит. Уи адагьы ари азҵаара шәадҵаалар шәылшоит абарҭ аномерқәа рыла. Уажәы ишәыдаагалоит Витали Дараселиа игәалашәара иазку Адгәыр Гәынба иархивтә нҵамҭа. Дараселия. Вошёл в штрафную, ну, можно бить. Обвёл второго. Удар в ворота. Гол! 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 Витали Дараселиа аиҵбыратә классқәа инадыркны илаз аҟазара ахы цәырнагахьан, ампыл дасуан ихьӡ зхылараны иҟаз Очамчыра ақалақьтә стадион аҟны. Иара раԥхьатәи икоманда Очамчыратәи Амирани. 17 шықәса зхыҵуаз аԥсуа рԥыс, ашьапылампыл аҟны ԥсабарала збаҩхатәра ҳаракыз Қарҭтәи Динамо аҟны ахәмарра далагоит. Убри инаркны аԥсуа шьапылампыласҩы Витали Дараселиа ихьӡ, ихаҭара, илшара адунеи иахыҵәеит. Даҽазныкгьы аҳәара мыцхәым Витали Дараселиа дшаԥсыуа шьапылампыласҩы дуз. Клубк аҟны Витали ампыл ицысуаз, уадак аҟны ицынхоз Беслан Нанба игәалаиршәоит иҩыза иуаҩра, иԥсуара, иаҳаҭыр. Больная тема. С его национальной принадлежностью. Ну, это настолько неоспоримая, так сказать, тема, что это невозможно. Он был абхаз, он был абхазский патриот, он любил свою родину. Он играл в «Динамо Тбилиси», был выдающимся футболистом абхазским, который играл в «Динамо Тбилиси». Вот просто элементарно вам одну вещь, так сказать, приведу, так сказать, все установки перед игрой в Тбилиси, в команде «Динамо Тбилиси», где я играл, проводились на грузинском языке. Когда Виталик Дараселия попал в команду в 75-м году, все установки ради этого человека проводились на русском языке, а потом грузинам, которые там, допустим, с Кутаиси, Шенгелия, там, Сулаквелидзе и так далее, переводили им на грузинский язык. Витали Дараселиа иан Очамчыра ақалақь дынхоит. Аамҭа уадаҩқәа раан хҩык ахшара ран, лыҷкәын ирҳаз ахьӡ ала лгәы дууп. Ԥсуаҵасла дысмааӡеи, нан, лҳәоит. Дахьынӡахәыҷыз футбол акәын иидыруаз ицәа. Иԥсҭазаара нас ирласны иҿахҵәеит, аха иара ирҳаз ахьӡ дууп. Убри шәара шәгәы шԥаҟанаҵо? Иала сгәы хәыҷык иҭынчуп. Дымԥсышәа сгәы иабоит абри, дыхшәгәалашәоит. Иара хаҭала аԥсуара, аԥсуа бызшәа, Аԥсынра дышԥазыҟаз, ишәеиҳәозеи? Дыбзиамзи, дыԥсыуамзи, инеиуа рбилеҭқәа амх иааишьҭуан зегьы, шәааи ҳәа реиҳәон есқьынгьы. Есқьынгьы аӡәы ибилеҭ шәындмаац, Очамчыра инықәҵны иҟоу афутбол ныҟәадырра ҟаиҵон. Иҩызцәа цон, рбилеҭқәа аахәаны иааишьҭуан. Пату рықәиҵон. Витали Дараселиа 1976 шықәсазы Асовет Еидгыла ахраҿа иҽаԥсеитәуеит. Убри инаркны аиеихьӡарақәа рымҩа аатуеит. Анаҩс СССР ачемпион, ақәыԥштә команда даланы Европа дачемпионхеит. Аԥсуа шьапылампыласҩы аҭоурых данылеит 1981 шықәсазы. Иара иҭаиршәыз ампыл ала икоманда Европа ахраҿақәа рыхраҿа агеит. Дараселия. Вошёл в штрафную, ну, можно бить. Обвёл второго. Удар в ворота. Гол! Гол! Игра складывалась не в пользу «Динамо» Тбилиси. Счёт был 1:0, Карл Цейс Йена выигрывала. Потом забил гол Гуцаев. Счёт стал 1:1. И на 83-й либо 84-й минуте Виталик забил гол. Но он, не то, что он гол забил, он шедевр. Он забил гол, который войдёт в историю, это 1000 голов. Есть такая, так сказать, градация, где самые красивые голы. Вот он постоянно, я смотрю, наблюдаю, он всегда постоянно входит в число 1000 лучших голов. Он обыграл на пятачке где-то 2 метра двоих высокорослых защитников по 2 метра, как у немцев. 1982 шықәсазы адунеи ачемпионат далахәын. Иара дыхәмаруан ахьчаҩыбжа иҭыԥ аҟны, арыӷьараҟны еиԥш арымарахьгьы дамаран. Итехника бзиан, ашьапылампыласҩы ҳәа ззырҳәаҵәҟьоз иакәын, иҳәоит иҩыза Беслан Нанба. Это человек, который не стоял, он не мог стоять, ему было плохо. Вот он по бровке, он играл либо левым полузащитником, либо правым, и он пробегал за игру неимоверное количество. Объём работы у него был колоссальный. Даже Лобановский, этот, так сказать, он был тренер, вы знаете, да, известный такой футбольный тренер. При нём «Динамо» Киев добилась уникальных способностей. Он мечтал, чтобы Виталий Дараселия играл в его команде. Он по стилю своей, так сказать, подходил к «Динамо» Киев, потому что он неимоверный объём работы проводил. Ашьапылампыласҩы дахьиз иқалақь гәакьа Очамчыра игылоуп уахыкгьы дызҵамԥхьаз иҩны. Зыргылара наӡам Витали Дараселиа иҩны иахьа даҽа хаҿсахьак амазар акәын. Аха макьана абри Витали иҩноуп ҳәа аӡәы иурбо иҟам. Иԥсахын зегьы ҳәа дыҟам, дауанцәа. Дынхар иҭахын аҩны изиргыла. Дынхар иҭахын аҩны иргылозма? Дыԥсуами? Иара ихатәы ҩны ргыланы, Аԥсны анхара игәеиҭан испорттә мҩа дананыҵлак ашьҭахь, аха дахьымӡеит. Ашьапылампыласҩы ду, 25 шықәса дшырҭагылаз, Қырҭтәыла амҩатә машәыр ихҟьаны 1982 шықәсазы, декабр 13 аҽны дҭахоит. Абарҭ ахәыҷқәа са ишысҳәаз жәдыруазар, 70-го года раб дыԥсит. Убри зегьы сара снапала хҩык ахәыҷқәа сааӡеит. Необычной порядочности, необычной честности и необычной силы воли человек был. Он когда приехал в Тбилиси, он приехал в порванных носках. Вот он приехал, у него где-то, где его встречает команда, администратор, где-то сумка. Вот у меня вот такая маленькая сумка. Вот так он себя сделал тем, кем он стал. Витали иҭынхеит иԥеи иԥҳаи, аҷкәын дшьапылампыласҩуп, есԥхынра ианду лахь Очамчыраҟа даауеит Москвантәи. Витали Дараселиа 25 шықәса роуп иниҵаз. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны иара аспорт аҟны дзыхьӡаз рацәоуп. Жәларыбжьаратәи акласс змоу аспорт азҟаза. Асовет Еидгыла ачемпион. Ақәыԥшцәа рыбжьара Европа ачемпион. Иара убас ахраҿақәа рыхраҿа згахьоу анышә дамадоуп иқалақь гәакьа Очамчыра. Абри ала уахатәи ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭахь инеит, аха иҿыцу аспорт жәабжьқәа есхаша ишәзыԥшуп адырраҭара «Аспорт адунеи» аҟны. Ирхьымӡо шәыҟазар, ҳсоциалтә даҟьақәа Феисбуки Ютуби рҟны шәрыцклаԥшла. Абзиараз!